Pamiarsa, kantos tanggal 20 Oktober né lintang, penyortiran miwah pelipatan surat suara pilkada serentak warsa 2024 ring Kabupaten Buleleng sampun puput. Pamargin sorlip surat suara pemilihan gubernur miwah wakil gubernur Bali sampun puput tanggal 17 Oktober warsa 2024. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana ngrincikang wénten 300.000 lembar surat suara antuk kawéntenan sané becik tur sampun malipet, raris malih 315 lembar kauningin rusak. Ring sorlip surat suara pamilihan bupati miwah wakil bupati Buleleng warsané mangkin wénten langkungan 300.000-an miwah surat suara cadangan pemungutan suara ulang PSU wénten 2.000 lembar taler kauningin sampun puput, inggihan 300.061.000 saking 300.012.000 kauningin kawéntenannyané becik tur sampun malipet, raris malih 533 lembar kauningin rusak. Box dari 307 box. Jadi total surat suara pemilihan bupati dan wakil bupati baik per tanggal 19 kemarin ya, itu 349.947 lembar. Jadi yang rusak jumlahnya adalah 349. Rusaknya karena apa, Pak? Ya, macam-macam. Ada karena, apa namanya, terpotong. Nah, itu ya. Kemarin saya cek di sana ada. Dané ngwewehin ring kawéntenan 315 surat suara Pilgub Bali miwah 533 surat suara Pilbup Buleleng sané rusak pacang digelisang kakaryanin berita acara mangdané kagentosin nglintangin KPU Provinsi Bali. Yasri Yuli, Bali TV.